kita berada dalam suasana yang tidak selesa. Mana-mana ketika, masa, sepanjang kita hidup ni tuan-tuan, bila kita tak selesa, itulah kita sebut sebagai musibah. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sebut dalam suratul Baqarah, orang beriman itu menerima bukan hanya nikmat, bukan hanya tersenyum. Imam Syafi'i kata apa? Umat yang terdekat dan paling hampir pada Allah, ketika dia menerima nikmat, dia mampu tersenyum. Dan ketika dia menerima musibah, dia juga mampu tersenyum. Itu nilai redha, nilai hamba yang tertinggi di sisi Allah. Bukan hang hanya senyum ketika hang dapat nikmat, tetapi ketika musibah kalian mampu tersenyum. Itu nilai darjat kita di sisi Allah. Dan nilai ini tidak ada pada Bani Melayu, Bani Jawi, rakyat Malaysia, tak ada pada kita. Yang hanya ada pada rakyat dan umat Palestin. Tuan-tuan tengok seminggu, 2 minggu, 3 minggu. Satu stretcher ditolak 5 orang. Tangan kudung. Kepalanya tempurung pecah. Ada yang kudung kakinya. Ada yang terputus kakinya. Tangannya ditolak di Hospital Ashifa Gaza. Tapi dalam keadaan tuan-tuan, umat rakyat Gaza walaupun putus kudung, terlucut, cacat anggota fizikalnya, dek kerana menjaga tanah Al-Aqsa, mereka mampu tersenyum. Alhamdulillah, tanganku putus, itu tanda Allah gantikan aku dengan sayap. Kakiku kudung, itu tandanya Allah nak dahulukan kakiku dalam syurga. Musibah menyebabkan orang Gaza dan Palestin masih mampu tersenyum. Nilai iman yang tidak ada pada kita. Maka belajarlah daripada musibah. Musibah di Al-Aqsa, musibah di Palestin, musibah di mana-mana saja tuan-tuan. Allah nak ajar kita. Ni hampa tengok rakyat Gaza, Palestin tu. Mereka dapat musibah pun masih mampu tersenyum. Itu pelajaran dan poin yang Allah nak ajar kita. Maka di situ dapat kita nilai sejauh mana jarak dan hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Adakah kita ni hanya mampu sweet, mampu seronok ketika dapat nikmat, bila Allah uji kita jauh pada Allah? Adakah Allah itu hanya wujud ketika engkau dapat nikmat? Adakah Allah itu hanya ada dalam jasad, dalam hatimu ketika engkau dapat selesa? Ketika Allah uji titik selesamu, Allah entah ke mana, tulan Tuhan hilang daripada jalan hidupmu. Sedangkan umat Palestin, susah Allah ada, senang Allah ada. Itu poinnya. Tuan-tuan, when we are talking about musibah, ayat yang saya bacakan tadi dalam suratul Baqarah, orang beriman, whatever comes from Allah, whatever happen in this world, coming from Allah. And whatever comes from Allah is the best. Apa saja yang berlaku di sekeliling kita, iman kita mengatakan, ini Allah punya kuasa. Ini Allah punya izin. Kalau Allah tak izin, perang tak akan berlaku. Sallallahu alaihi Muhammad. Orang beriman kata apa? Every musibah comes from Allah. Dari Allah musibah datang, kepada Allah musibah kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan bila kita bersebut tentang musibah ni tuan-tuan, ada 3 karakter dan kondisi. Apa saja yang berlaku musibah dalam hidup manusia ni, 3 keadaan. Dan kita tengok tuan-tuan, kehilangan, kematian, kerosakan, kezaliman, kesakitan, kepayahan, kehilangan, peperangan yang berlaku ni, jom kita tengok dekat mana posisi ni. Yang pertama, adakah musibah itu memang betul-betul musibah daripada Allah? Adakah perang ini Allah yang hantar? Adakah gempa bumi ini Allah yang hantar? Adakah tsunami ini memang betul-betul Allah yang buat? Bukan tangan manusia. Maka itu kita sebut sebagai musibah. Uncontrolled. Benda yang tidak bisa dikawal. Maka itu kita sebut sebagai musibah tanpa kehendak. Sallallahu alaihi Muhammad. Yang kedua, musibah juga dia merupakan hukuman daripada Allah Azza wa Jalla.
Ada benda yang Allah sebut zaharal fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Berlakunya musibah ini disebabkan apa? Disebabkan tangan kita. Sekarang baru nak meratap, sekarang baru nak menangis, sekarang baru nak bersolidariti. Yang 75 tahun dulu, kenapa hampa tak jaga khalifah-khalifah? Yang 75 tahun dulu, kenapa hampa tak support sultan-sultan yang menjaga? Yang 75 tahun dulu, kenapa hampa tak bersatu dengan bangsa-bangsa Arab? Yang 75 tahun dulu, kenapa hampa tak bangkit mempertahankan Aqsa? Kenapa hari ini baru nak menangis? Maka Allah hantar peperangan ini adalah bentuk hukuman. Kalian yang lena, kalian yang duduk saja. 75 tahun dulu datangnya Sultan Salim I, Sultan Sultan Abdul Hamid, Sultan Salahuddin Al-Ayubi, Saidina Umar Al-Khattab. Pewaris-pewaris ini yang jaga tidak lena. Yang jaga dalam lena. Kita lena dalam jaga. Ni tengah duk jaga pun lena. Macam mana nak menang Aqsa? Orang dulu dalam lena berjaga. Muslimin dan muslimat rahmatullah. Maka kita membiarkan singa-singa ini tumbang. Kamu tikam sultan-sultan kamu. Kamu khianat sultan-sultan pembela Al-Aqsa. Baru sekarang hampa nak menangis. Maka ini bentuk hukuman. Allah hukum kita. Sebab kita yang berkawan dengan lawan, berlawan dengan kawan. Kamu terlalu berbaik sangka dengan musuh. Dan terlalu beransur-ansur dengan musuh. Padan muka hampa. Sekarang kita yang ditolak beransur-ansur. Maka musibah ini mungkin bentuk hukuman daripada Allah. Di asbab kelalaian dan kelenaan kita. Tak pandai jaga agama. Tak pandai jaga khalifah, tak pandai jaga tanah, tak pandai jaga Quran, tak pandai jaga masjid. Orang bom masjid apa? Maka itu bentuk hukuman dan peringatan. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrih. Kondisi kedua. Tuan-tuan dan puan-puan, kondisi yang ketiga. Musibah ini, peperangan ini, mungkin juga dia bukan daripada Allah. Bukan Allah yang hantar. Kematian, kerosakan, kezaliman, perang ini, bukan Allah yang bagi direct. Not indirectly. Tetapi dia adalah konspirasi musuh. Dalilnya, وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Ketika kamu lalai, ketika kamu duduk saja, ketika kamu tak dengar kata Nabi. Contoh dalam perang Uhud. Nabi bilang, Nabi sebut, in whatever situation and condition, please do not leave it your position. Jangan tinggal posisimu. AJK masjid, buat kerja masjid betul-betul. Ustaz, dakwah betul-betul. Juru rakam, rakam betul-betul. Jangan sampai ustaz dikecam. Boleh tahu tu? Bela ustaz, nak rakam sangat. Bela, jangan kita pula naik ke atas tambah kecam dengan netizen. Jadi jemaah sungguh-sungguh support masjid. Di mana aja posisi kita tuan-tuan. Nabi kata jangan hampa tinggal posisi. Hampa tinggal aja posisi. Belajar daripada Uhud, musuh datang take over. Maka berlakulah konspirasi musuh. Hampa nganga. Maka peperangan ini juga mungkin konspirasi musuh. Sallallahu alaihi wasallam. Dan kenapa kita berada di musibah tuan-tuan? Satu hari Huzaifah Al-Yamani menyampaikan, ketika aku duduk dengan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Masjid Nabawi, Nabi kata, nak dah aku bagi tahu satu golongan umat manusia yang paling menakjubkan iman dia. Siapa ya Rasul? Siapa ya Rasul? Manhum? Siapakah golongan yang paling menakjubkan iman dia? Nabi kata, golongan yang paling menakjubkan iman dia tuan-tuan, golongan umatku ba'da wafati, selepas kewafatanku. Kerana apa? Mereka akan diuji oleh Allah dengan satu goncangan, dengan satu goyangan yang kita sebut sebagai fitan atau fatana, yang menghasilkan perkataan fitnah akhir zaman. Ma makna fitnah? Apa perkataan? What is the meaning of fitnah? Fatana ataupun fitan bermaksud goncangan, tarikan, ujian, dugaan, godaan yang tidak ada pada umat-umat terdahulu. Hanya pada zaman kita akan jumpa dengan Yahudi yang teruk macam ni.